Prihan ang mga sekreto sa mga malipayon nga tawo. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Hunyo 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon nag-apekto gyapon sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod, mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan bangod sang southwest monsoon. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nabagatnan padulong nabagatnan nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutla alas 5:26 kaina sang aga, magatunod naman alas 6:09 karon sa gabi. Ang temperatura ng batyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Samtang ang hunas alas 6:40 sining aga, ang taob launa 37 naman karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy-duty nga hunugasan, mag-smart. Kaliwat Action Doors and good morning sa aton mga Facebook followers, no? Dira sa kay Joseph na balitan kasag from Kyodai Resto Cafe, La Carlota City. Abi ko na sa Japan. Kyodai Resto Cafe. Edward Kabilog kapihan kadtuan sa La Carlota in kaso makalakad ato Action Doors. Ang DK kapihan ni Hugh Christ Gabriel kag ang Kyodai Resto Cafe sa La Carlota City. Ti mga bongga gini Joseph Nabalitan Kasag. Martin Aliling, Levi Lacorte. Si Ma'am Van Mayo is still watching with us. Si Maui Migota Maui Akol Kanyada kag kay Suzette Alunan. Sakay Remia Garcia is also still with us. Kay Sol Lama Barnatsa sa Taiwan. Greet siya lang ang pamilya niya sa Barangay Handumanan sa Wadika, Bacolod. Atia Kim Riman, Melili Oligo. Nga may mga angry ko ni sayaw. Si Mr. Melili Oligo, may mga angry, ano ganina, memes. Ha? Napindutan niya lang naguro Action Boy. Glycia Ablas, watching live sa Vancouver, Canada. Kay ihada ko, Maria Rivera Murayama. Bagong gupit akon maninay ba? Ako ko na nga akon gali. Ay, wala ko na notice ang gupit ba? Naka-notice pa si ano, pa si Hada mo ba? Grabe, gidya ka notice sa boss. Grabe, gidya si Hada mo. Ay sa ako kaya daw siya diretso lang ko basa. Vlog gali kaya ang good thing ko nagali ang ginuno niya gali. Yada. Sige. Si Ma'am Van Mayo is still listening while making dinner. About pork chop, fried potatoes, and some sweet corn. Sweet corn. Grabe, maling panyapo nila. Ang kabungga nga panyapo, no, wala sa kuan. Dula sa panukoy. Wala sa panukoy, ara. Ara, Ara, chop niya, na. Abi ko wala sa pan. Kaya mabudo ka bongga sa ilang panyapon. Ang fried potatoes niya mo na yung patatas. Ha? Patatas na siya. Uy! Oo. Ano pa yung potatoes sa iba? Ano pa yung potatoes? Ginapakita mo, how? Daw mga french fries, sabi na style, daw mo na. Potatoes, kihan mo tapos i-fried mo. Oo. Pwede mo siya sa bilog lang i-prituhon mo lang. Kag sweet corn. Di ba? No, ka very kuan nang ano gani ko nang niya. Sa mga nagadakuan bala naga-diet ka naga-kuan sang libla daw ko nami siya. Cory Bidaha. Good morning man. Rin ako pre, gin-disable mo sa FB ang akon. Gin-disable sa FB ko nung kay Tito Mumawi bla. Oh. Basi may mga kuan ka man tuguro, may mga violation.
So maging post siya, action boy nga daw na namian sa correct. Facebook. Kaya sa may Joans Rommel na siya mo. Oo. Di ba la? Tigin disable, gin kuan guro sa FB, gin black. Kasi may mga kuan guro. Sige, Suzette Alunan, mahaw ta. Ari mo na pamahaw yun, umingaya pamahaw man. Tanaw ba? Hindi ko makita mayo. Dali lang gid. Ang iya pamahaw, lain man di sako niyang nakabutang niya. Mahaw ta kuno, may ara sa bulong. Fred Arloyan, good morning man. Ara siya sa Dublin, Ireland. Uy, ngano ka na, amigo Fred, sa Dublin? Hindi ko pa kabuhi eh. Ako nang gasabat. Ako ang ilang ang mga Ikaw, spokesperson. spokesperson, Action boy. Alan Kit Arcala Esconde. Good morning. Good morning Alan sa bata ni Maria Rivera Murayama. Si Michiko Marie Murayama, graduation nagapon sa Lasal. Kita ko ni. Congratulations! Kita ko ni bata nga si Michiko daw Japanese kid. Michiko Murayama. Congratulations sa mo Michiko. Michiko, ara na sa dalapit sa US, de? Mexico na iya. Michiko na. Lain man na sa yes. X na sa X. Arya CH niya si Michiko. Michiko. Jinky de Alagdon still watching Juvie Monares kagay ay Bongga si RR Hinyo TV gyang iya monitor o. Lang tabla tong tsurang. Imo lang gali o. Pwerte. Ang gabi, di mo piluka. Ano lang sa si Rizal sa piluka mo. Yara sige na. na. Sige daw. Standby. Tagdang alas 7 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpaidalom na sa General Community Quarantine o kung GCQ ang quarantine status sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental umpisa ni Hulyo 1 tubtob Hulyo 31 tuig 2021. Kalakip man sa napaidalom sa GCQ amo ang probinsya sang Guimaras, Aklan, Antique kag Capiz. Sa classification yung paggawa sa Talk to the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte, ang Western Visayas may duha ka mga lugar nga nakapaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine nga ginalakipan sang siyudad sa Iloilo kag probinsya sang Iloilo. 1,020 ka mga taga Negros Occidental ang nakalista sa pagpabakuna sang Pfizer kahapon adlaw Hunyo 28, 2021. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfando Diaz II, 340 ka mga residente sang syudad sang Silay ang ginbakunahan sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital, samtang sa 180 naman sa Negros residences syudad sang Bacolod. Ang 680 ginalakipan sang 445 halin sa Talisay, Hinigaran 35 kag Silay 200. Subong nga adlaw Hunyo 29 naka-schedule nga bakunahan sa TLJPH ang 315 ka mga persona. Ini ang ginalakipan sang Manapla 14, Calatrava 17, Toboso 94 kag Cadiz 190. Sa Negros residences naman, may 672 ka mga vaccines o vaccinees ang bakunahan. Sila ang magahalin sa La Castellana, 42, Don Salvador Benedicto, 25, La Carlota, 215, Valladolid, 101, Murcia, 196, Candoni, 43. Sunod kay Diaz, kalabanan sa mga nagapabakuna ang mga indigent senior citizens. Magalawig ang pagbakuna sa Hulyo 2, 2021. Samtang ginkalipay naman niliga ng mga barangay President Councilor Lady Gles Gonzales ang mas mataas na nga interes ng publiko nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Gonzales, base sila obserbasyon sa liga, hindi lamang ang mga residente nga yara sa mga subdivisions ang luyag na nga mabakunahan, kundi kalakip man ang mga pumuluyo nga yara nag-i-star sa mga kapurukan. Duwa pa ni Gonzales, padayon man sa karon ang ilang ginahimo nga information and education campaign angon sa natarana nga mass vaccination program sa syudad. Ilabi na sa tiyon nga magabot ang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang karon nga administrasyon nga kung paabot mag-aabot sa bulan sang Hulyo o kon Agosto. Ginpayag ni Bacolod City Councilor Wedesito Novero nga wala sang problema kung vaccination centers ang paghambalan bawod madamo sa mga nagtanyag sang lugar para patigayunan sang vaccination program. Sa interview sa Action Hotline, ginpayag ni Novero nga vaccination personnel sa karon ang ila ginapaliligban apang nagklaro nga ginatrabaho na ini ni Mayor Bing Linardia.
Sa Hulyo kag Agosto mag-aabot ang bakuna gin-order sang syudad kag ginalauman nga makaumpisa na sang lapnagon nga pagpangbakuna. Naibaloan ginabanta sa 150,000 ka doses ng AstraZeneca vaccines ang mag-aabot sa para sa vaccination sang Bacolod nun. In kaso mag-abot na ang bakuna ginpasiguro ni Novero nga may vaccination centers para sa mass vaccination. Even last year, nag-prepare na kami sa ating mga vaccination centers. We already even identified mga 26 na mga vaccination centers using mga barangay gymnasiums kag mga gymnasia sa mga eskwelahan. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Nahatagan na sa solusyon ang concern sa mga OFW nga nagabiyahe pauli sa siyudad sang Bacolod. Ini ang klaro ni Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW sukon ATRO. Sunod kay Salanga, natagan sang nagakigong nga solusyon ang problema sa mga OFW angot sa magkatuhay nga health protocol nga ginapatuman sang National IATF kag probinsya sang Cebu. Duwa pa ni Salanga, base sa desisyon ito panaog sang NIATF, dapat lamang nga sundon sa lokal nga panguluhan sa Cebu ang travel guidelines nga ginpapanaog sang national government agud malikawan man ang kabudlayan nga gina-eksperyensya sa mga OFW nga nagaagi sa mga lugar. Base sa pinaka-latest nga record sa ATRO, naglambot sa 10,000 tanan ka mga OFW ang nakapauli sa Bacolod kag nagapadayon sa gyapon ang arrival kada adlaw nga hindi magnubo sa 20 ka mga OFW. Magapatawag sa pagsinapol si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa Department of Health upod opisyalis sang siyudad sa Bacolod agud hambala ng plano nga pagtukod sa Bacolod City General Hospital. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Gasataya nga pagakuwaon niya sa DOH National ang technical report o mga dokumento nga kinanglanon sa pagpatukod sang hospital. Sunod kay Gasataya, wala pa tubtob sa karon sang pinanga desisyon kundi ipahamtang hospital apang may 5 na ka mga individual ang nagtanyag sang lugar. Samtang ginpasalamatan ni Gasataya sa Senator Mig Subiri nga magabulig pangita sang dugang 200 milyones pesos para ibulig sa pagpatukod sang hospital nga may 600 milyones pesos na nga napain nga pondo. Ang commitment ni Senator Migs, which was relayed to me prior sa approval ng third billing, na mapangita kila medios na mapadugangan ang pondo. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginpahayag naman ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena nga maramo sa gihapon ang nagatinguha nga makapasulod sa pork products sa probinsya. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Dicena nga sa naligan nga semana may ginpa-blatter sila matapos naka-recover sang pork products gikan sa mga nagabaligya paagi sa online. Sunod kay Dicena, padayon na ilang monitoring kung mapabilin nga African swine fever free ang probinsya. Samtang nagpanawagan si Dicena sa mga nag-attempt nga magpasulod sang pork products sa probinsya akon mahimo untatan ang mga bulaton bangod seryoso ang isyu sa ASF. Naibaluan ang probinsya sang Negros Occidental, pila lamang sa mga lugar sa Pilipinas nga nagapabilin nga ASF free. Ginpahayag ni DepEd Negros Occidental spokesman Ian Arnold Arnaiz nga sa Hulyo 12 tubtub 16 2021 ang gintalana nga pagtakop sang klase para sa karon nga school year. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Arnaiz nga mapili lamang sa among nga petsa ang kada pampublikong eskwelahan para sa graduation pagi sa virtual tungod wala ginapanagutan ang face-to-face. Dugang pa ni Arnaiz sa mga pribadong eskwelahan, temprano naman nagsira sang klase, bago una mga ini sa pagbukas ng klase. Samtang hindi mapalayag ni Arnaiz kung saan o matapos ang pagpanagtag sa mga modules tungod na apektuhan sila sa pila ka measures ang inapatuban tugas ang pagtaas ng COVID-19 cases sa pila ka lugar rason nga naulihi ang pagpanagtag. Ang ato nga end of school year nga ceremonies gin-schedule siya sa July 12 to 16. So meaning to say, kung mag-graduation sila, pili lang sila sa lima na kaadlaw. Si DepEd Negros Occidental spokesman Ian Arnold Arnaiz. Pagtuon sa lagundi kag virgin coconut oil bilang potensyal nga bulong sa COVID-19 ipagwa sang DOST. Samtang mga pulis ginpandaman ni Eleazar likawan nga mangin partisan sa politika. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo. Dira sa kay Sol Lama Barnatsa sa Thailand ni Saglin sa Taiwan kasi nagsatala lang kung ginapagambal ko nga Taiwan. Kabalo mo ko nga sa Thailand niya actually no. Galing kay basi na automatic wala ang Taiwan no. Automatic. Sa kay Aldren Siaga, High Action Radio. Ginatamyaw nilang galida sa Barangay Libas sa Isabela. Ay si nanay niya Salvacion, kag tatay niya Ruben Noble. Nga gapamati permi sa Action Radio. Kaang iya live-in partner nga si Rochelle Noble. Kumusta lang ko Tito Boy Aldren galing niya o gani Aldren mga aga sa imo dren no? Kay Nitan Basalan sa Gisabal. Good morning man. Kag kay Pangga RR Rehinio II. Doors nag-PM sa kuno alert na kuno. Amo man to guro mga picture. Okay. Rosalie Flores Bingan sa Flores Bingan family sa Barangay Canlandog sa Murcia, no? Canlandog? Yes, Ah, more Murcia. siya. Wala pasagin sa ilo? Unless may kanandog sa Panokoy. Wala pasagin sa ilo? Wala Pasagin sa pa ilo man. lang. So far, ara siya gapon sa Murcia. Ikaw naman Nakapoy ka na. Adi ka to ka na? Kay kuwan sa kay Rosalie Flores Bingan. Rosalie Flores Binga. Ay, dito yung wala periode yung guro mo. Ito matsyag ko lang. May Lily Oligo, of course. Yung Grace Gabriel. Good morning dara sa imo sa DK Kapihan. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Ginagreet nilang happy birthday subong sa duaya kay Nablos nga si Chrysler Saltori Rumbines kag Lian Jess Rumbines sa La Carlota kag sa Central Maaw. Happy birthday sa inyong aduha from your Tito Melchor, Kagawad Melchor King Rumbines. Ayun, hindi mo na ginabasa yung
Wala diya sa akon ha. Wala ka natalo. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Tonic Nualda. Greet niya lang ang Nualda family. No? Ang birthday na, ang mag-adlaw na isang birthday, tayo great, ano? Sa Imodors. Okay ka lang? Sa adlaw sa birthday, tayo great. Pwede gid. Rosalina Arellano Espadero. Kay ang si Maui Kanyada, ang iyang Joans Romel, daw gina-block, kung gali gina-block sa Facebook, kay well-known kuno ang nga tao, ang account name. Hindi ko magsalain ni si Joans Romel ni isang chimpo pa ni isang kwan mo, sang World War II mo. I don't know if I'm correct, no? Sa World War II bala, tong sa mga daw Nazi ni sila, i-search abi da Joans Romel abe. Pwede mo na ka-search da, i-search ka bala. I-search da kay mga manubra. Wow. Johannes Romel abe kada kwan. Johannes Romel. I-search abe. Gusto ko lang masiguro bala kung sa Nazi na sa una, sa German kwan bala na kay Hitler na bala. Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Kay Noami Jimenez. M. Saboso is also watching. Odra kay Rona Rida Trava, kay Taday Teddy Trava. Good morning dira sa inyo. Angie Villa from Muscat, Oman. Good morning. Kay Kagawad Timay, kag Monet Lobaton, sa mga bulak sila. Si Johannes Erwin Eugene Rommel was a German general and military theorist. Popularly known as Desert Fox, he served as field marshal in the, ano mabasa? Wehrmacht? Nazi Germany. Wehrmacht? Te correct ka? Siguro eh. Insakto ka? Sa Nazi na sa Germany. Mga general na ni Kwan, ni Adolf Hitler. Okay. Johannes Rommel. Sige. Ate, amo gito ko yung tsaktoy ko. Esin ko, anis ko do ka pa kwanto. Do ako nabalaan. So, yung tsakto ko gali, no? Amo to. Amo na agin block sa Facebook. Kaya bigoro, gapakuno-kuno siya nga iba niya tao. So, gina-block na daan subong sa Facebook, Action Boy. Kaya nga, do ka atag na sa dahil nga do kwan sa mo. Do famous nga tao, eh, no? Ka-famous na sila ni Johannes Rommel mo during the World War II. Erwin Dicatoria Gonzalez, good morning man. Kag atin sakto ko 1944 pa to World War II. Ti galing kay kakilala ni sila amigo Mawe. Kilala ni sila ya kag daw medyo hindi mayo ang ilan ng mga kuan no. Iti sa Nazi Germany ni sila mo. Che Zamora kag kay Janice from DSB. Sige, Dors. Ara ka da? Dali lang inaction ba kay may ginapobra sa akwan. Okay. Ray Baryoga, kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Michael John Season, kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, ginagreet silang happy birthday kay Miss Juna Sangkayawon Magubat. Happy birthday, Miss Juna Sangkayawon Mangubat. Happy birthday from Romela Ilustre Arevalo. Fred Arloyan, gaobra sa kuno sa healthcare assistant siya. Niya pasilanta kada akong makapuli na kami. Sige gida, amigo Fred, anytime, ano? So, sa healthcare assistant siya dito sa Dublin, Ireland. Okay. Sige. Gusto mo makadto sa Ireland? Oo, sa din ka na to gani? Fred okay. Sige. So, kay Manino Michael June P. Season na ta? Salamat. Nagsantuan ay ginaman din nga to. Yes. Good morning sa imo. Ginag-greet niya lang ang Season Palma family. Dua ka daughter, Action Boy, si Micaela Isabel Season. Si Micaela kag si Isabel ni Goro Season. From Purok Brotherhood, Barangay Sumay. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita.
Sang mga balita nasyonal, magapagawa na sang resulta ang Department of Science and Technology angon sa pagtuon sa lagundi kag virgin coconut oil bilang potensyal nga bulong sa mga pasyente nga ginigo sang COVID-19. Una ginpahayag ni DOST Chief Fortunato de la Peña nga ang clinical study sa paggamit sang virgin coconut oil batok sa COVID-19 ang makumpleto pagkatapos sang Hunyo samtang sa lagundi ang naumpisa na sa tupang Oktubre 2020. Nakumpleto ang phase 2 sa clinical trials sang virgin coconut oil sa itong Nobyembre, samtang ang completion sang hospital-based clinical trials dapat sa itong Marso 31. Sa itong 2020, ginapahayag sang DOST nga ginatunan man ang paggamit sang tawa-tawa para sa pasyente nga natapikan sang COVID-19. Nanawagan ang Volunteers Against Crime and Corruption para sa close monitoring sa gun ownership kasunod sang suwestyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga armasan ang anti-crime civilian volunteers. Suno kay VACC spokesperson Arsenio Evangelista, delikado nga bagay ang armas kag dako man ang tsansa nga gamiton ini sa mga sibilyan nga matagan sa armas para sa laing nga tuyo. Dugang pa ni Evangelista mahimo nga malain ang paghangop sa statement sang presidente apang ginpahayag nga ang kabalaka lamang sa grupo among angot sa mga anti-crime volunteers nga napaslawan nga sundon ang rules of engagement. Proteksyon lamang ang suwestyon nga pagpaarma sa mga civilian volunteers. Ini ang pasiguro ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar matapos ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginpamalabagan sang Commission on Human Rights sa pagpahayag nga ang paghatag sang armas sa mga civilian volunteers ang nagalapas sa konstitusyon. Sunod kay Eleazar na hangpan niya ang kabalakas sa CHR apa ang pagduso sa Presidente sa lamang kapag inganyo sang volunteerism kag indi vigilantism. Gipahayag naman ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Ann Digia nga ang pagpaarma sa mga sibilyan nga wala sa training kag kwalifikasyon ang posible magtuga sa mga pagpang-abuso sa tawhanon nga kinamatarong. Nagpaandam si PNP Chief General Guillermo Eleazar ang tanan nga pulis nga likawan o kung sa tanan nga pulis nga likawan nga mangin partisan sa politika labi na sa nagahilapit nga eleksyon. Suno kay Eleazar, hindi trabaho sang pulis ang mag-intra sa politika magluwas kung nag-resign kay nagpapili para sa public office o kung bukas nga nagsuporta sa kandidato. Dugang pa ni Eleazar, may mekanismo na ang PNP sa pagpaiway sa pulis sa politika kag ginpasiguro nga tanan ini nga in place kag ginasunod. Ginhimo ni Eleazar ang pandam kasunod sang desisyon sang Department of Interior and Local Government nga pagkakasa serbisyo sa mga pulis sa Negros Occidental nga guilty sa illegal search and seizure sang 2017 sa kay Anay Moises Padilla, Vice Mayor Ella Garcia Yulo. Ginpahayag naman sa Bureau of Immigration nga wala sang record nga nagahatag sang indikasyon nga nakagawa na sa pungsod ang ginasuspetsuhan drug lord nga si Peter Lim. Sa naminawan, may warrant of arrest si Lim yung issue sa Makati City Court sa 2018 bangod sa kaso ng pagpaghigimbon para magpatigan sa negosyo sa illegal nga droga. Sunod kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, ilan na monitor nga nag-usar sang nagkalain nga identity si Lim apang sa ginusisa paagi sa verification system, wala sa mga dokumento nga nagasanto agud kumpirmahon nga nakahalin na ini sa Pilipinas. Ginmando sa Presidential Electoral Tribunal kung pet sa kay Vice President Leni Robredo nga magsabat sa apelasyon ni Anay Senator Bongbong Marcos Jr. nga i-overturn ang unanimous decision nga nagbasura sa iya 2016 election protest. Suno kay Supreme Court spokesperson Brian Kit Hosaka, ginatagan si Robredo sa napulo ka adlaw halin sa adlaw nga mabato ng notisya agud mag-file sa iya sabat. Siya motion for reconsideration ginisiste sa Anay Senador nga iya ginaduso nga pagbasura sang resulta sang 2016 nga eleksyon sa pagka-vice presidente sa Lanao del Sur, Basilan kag Maguindanao, pwede magpadayon independently sa manual recount sa judicial revision. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon.
Sakay ginatamyaw gali ni ihada ko Maria Rivera Murayama, si papa niya kag si mama niya, wedding anniversary nila today. Gabi ba puro June ang ilang celebration ba? Ang Yung mama reaction boy, pero isa lang wala ka. kaya papa niya I think nag-birthday sang June 18. Ang mama niya nag-birthday June 21. So buong wedding anniversary naman. No? So June celebrators sila. June people. June people. Pwede lang na? Hindi June people. Matuan Matuan. Enteng Piloriana, may aga lang kay Sylvia Jonathan Cono. Ray Marquez Tares, Joseph Garganera, sa Banwa San Victorias. Siyudad na siya. Mga Garganera family, Quezon City sa Batasan. Mga pamati nga mailonggo kang Ilongga dira sa Quezon City. Good morning. Dali lang inaction boy ha. Ano to siya? Kag kay Riala George. Happy listening lang sa family Riala dira sa Ubo Simbahan, Victoria City. Diding alohamiento. Kag kay wala? Ay ko na motor mo kasi no na. Hindi na ako. Kay Lamayo Delphine Holigin, sa iya nga family, tamyaw niya lang sa Vista Alegre. Ikaw naman Dali lang magulo ko yung... Okay, Sige. kasi Dali Kay lang. Pilton Lipura, Ah, greet siya lang Sharon Nulet, Mary Grace, Toto, Boboy, Annalyn. Nag-monitor sila sa Pasay City. ay, di ka na nagabasa yaman. Ay, di sa ako niya nga, kay Wings Kile Morales, good morning. Di ka na dampiyaw. Dira Dili sa lang. Sampaloc. No, good morning dira sa inyo. Kay Natnat, kay Abby, Sige, kay ikaw lang Ogos. na. Sana na rin. Kay Shirley Tadi, good morning man. Dira sa New York. John Vicente, mahing agaman. Kay Noel Amar, Sa who is also Canada. watching sa Canada. Ganun sa Canada, no? Sa Canada, ano ganito? Hindi ganito nga... Niagara Falls. Niagara Falls. Sakay Jean Buerom, good morning man. Kagay Teresa Linaha Kaya. Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Sige. Sakay Jeanette Delino. May nalagyo ko nung preso to sa dinto. So, Negros Occidental, Ino DJ. Oo. Okay. Tatlo gid sila. Friendship goals. So, triumvirate guro tatlos lang mo tiga matris to G's. Evelyn Di Pomoceno, good morning man. Usually ka palagyo galing mga lalaki, no? Mga babae At daw. yung mga babae. Mga babae daw. Kaya balo ka sa Ino DJ, o may kuha na da mo, duwa na da ka dorm. May female dorm kag And sa male. male. Dormitory. Ati kung gusto mo dito kaya sa female kag ginatuya. Kalain At si least ang- Action At Boy. least miga tada yang warden niya. So kung miga ta warden, kinanglan na tumanta to. Kalain, no. Si Jeanette Dilino. Oo. Niloski de la Pasigado. Good morning, sir and mom. And mom. Sige. Uy, kapatuya po nga kadto sa San Enrique to, sa daw grill na to, sa atong yan ni Chris bala. Mula. Uy, kapatuya kadto? Mula. Ikaw ay man. Ay man eh. Pariyo tayo. Sakay Leo Talaban dira sa may barangay Manghanoy sa Banwa sa La Castellana. Good morning dira. Mayabla ko mapakabla Castellana. Hambalon siya kuno kay... Hambalon siya. Ang balon siya. Kag mahapit to sa ila. Sige. Kag dira sa mayor's office no sa La Castellana. Sige. Enting Piloriana. Sa may ari ko na kay Sunrex sa Pelorliman Pilario. May aga. Ay ka na ba ya? Buay na.
Sige lang. Oh, sige lang. Karon pa na sila masinulod naman. Gani na. Okay, sige ah. Sige. Ano ganun niya ito niyang ba? So, Tuesday, Subong Action Ball, June 29. Lapit na mag-July, of course. Kag Mother's Day, gali boss no. Mother's Day. Mother's Day, boss kasi Sildo mo. Sa kita yan, advance mo na ihatong Mother's Day. Oo, syempre. Ati ba si Subong? Sa aton. Kami nga daan niya, budlay kami i-monitor ya, kay mga Budlay mo nito. advance yung daan niya nga mo niya nga Mother's Day celebration. No? Wala na sila na, wala na sa may nagasulod. Ha? Wala na di Action Boy, may No, nagasulod. sa imo daw. Si wala Miles bigas. Martir, ara, good morning gid sa imo. Miles Martir. Sige, ate, mas-standby na kita yan, no? Okay na? Way pa? Wala pa guro, pero pwede na taguro ka standby ah. So, hindi na mas-standby sa gawa. Tambay mga ka. Okay, te. Si Malinoy mo, Armando, tubong banwa na. Ari sa subong de? Ambot lang. Wala lang Kaya naman na ito kabalo. na-interview man sa... Diba si Baya cellphone lang eh, kundi man siya subong. Okay. Arman Tres Reyes, good morning sa imo. Kay JD Tibornia, good morning. Also, good morning man kay Donna Jade Apura Hada. Imhada. Good Well, morning. Pino. Kay Jerry Gatso. Uy, si Jerry Gatcho. Sino si Pwede Jerry mo. Gatcho man? Jerry Good Gatso, morning! Hindi mo pa rin te? Hindi mo kilala? Hindi ko kilala, Action Boy. Pero sigurado ka pa rin, te mo na. Sino niya? Hello? Daling lang bala kay... Ate, sige, ko na sige. danay. Oo. Hello? Good morning man kay Kagawad. Gali Kagawad. Sino ga naman? Milagros Alit. Good morning sa imo Kagawad Milagros Alit. Kag may ginsend sa aton si Sir Elray. Okay. Sige Sir Elray, thank you so much sa imo ginsend. Anong insendya? May angin pa obra sa mo ni Miss Nona. Hmm, Di okay lang? okay lang. Okay. Okay lang, di ko pa i-share. Sige, si Rona Rida Trava. Good morning din ang kay Tatay Teddy. Okay? O, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Detalye, Balita International, ginmando ni US President Joe Biden ang airstrike sa mga pasilidad na ginadumala sa mga militia group sa Iraq-Syria border. Ginpahag ni Pentagon Press Secretary John Kirby nga ang target amo ang mga pili nga pasilidad nga ginagamit sa mga Iran-backed militias nga involvado sa unmanned aerial vehicles batok sa mga US personnel kag pasilidad sa Iraq. Nagapanguna nga maiguan sa ila airstrike ang mga storage facilities kag duha ka lugar sa Syria kag isa sa Iraq nga makitaan sa border sa nasambit nga pungsod. Dugang pa ni Kirby ang tikang ang bilang promisa ni Biden sa pagprotekta sa mga US personnel. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 64 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 21 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 sentimos. Ag sa ato naman nga balita entertainment, trending ang Filipina beauty queen nga si Miss Globe 2019 second runner-up Laren May Bautista matapos gina-feature sa sikat nga Times Square sa New York City. Malipay nga gina-share ni Laren sa iya Instagram account kabahin sang Pinay Magazine ang iya digital billboard nga na-feature sa Times Square sa New York. Sa iya nga post, nagpalabot ang beauty queen sang pagpasalamat sa tanan nga yara sa likod sa iya milestone kag gina-share man sini nga sadto handom lang niya nga makakadto sa New York para mag-perform kag ipakita ang iya talento.
Sa balita sa sports, ginkumpirma naman sa Portland Trail Blazers ang pagkuha nila kay Chauncey Billups bilang bagong head coach sa ilang franchise. Si Billups, 44 anyos, ang 5-time NBA All-Star kaya naging MVP sa itong 2004 NBA Finals bilang kabahin sa Detroit Pistons. Ginpahayag na nagsugdaray na ang Blazers para sa 5 katuig deal sa anay LA Clippers assistant coach kalakip ng team option sa katapusan sini nga season. Target sa Blazers nga mapabaskog pang team sa pagkuha kay Billups kag ilan naman nga gamiton ang ining pagpamayagpag sang All-NBA guard nga si Damian Lillard. Antes pa ma-finalize ang kontrata kay Billups, ginaimbestigaan na isang team ang report sa tong 1997 sa pagkadarahig sini sa kaso nga rape. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning! Hindi parahan mo gid ba? Oo, syempre. Ang maganda siya dapat action boy. Labi na kun Tuesday. Eh kung Tuesday, action boy kagunawa na ko ng mga maligno. So, dapat itaboy mo na ang mga maligno. Ay, gali ka? Silang nilula mo. Ay, hindi na magdali kasi Hindi na Lula. Sila yung sang Katigulagan. Katigulagan. Para general. Correct man. Especially kung every 13 na bala, tuod na. Gapati ka na action boy. Nang kadapit sa 13. Friday the 13, kagang Tuesday ko nga 13. Kag Friday pagid. Friday the 13, gani kag Tuesday the 13. Kag Friday pagid liwat. Para do. Ano naman, Sige, anyway, dugang. ako na, sa mga amos na depende gyapon niya sa imo pagtuo, pagpati. Pero kung nagatuo kasi Ginoo ina yung mga Friday the 13, Friday Correct, the 13, action boy, exactly. Kung Agree. malas ka ginaya. Yeah. Bisan hindi pa Friday, bisan hindi pa 13. So, dali lang gid. Kay ginatamyaw tanay ang sister-in-law bla ni Juan Bolgalio, si Jasmine sa kuan isla sa North Dakota. Kaya pa mati sila subo sa North Dakota. Nang invite to sila yung listener sa North Dakota. Wow! Good morning! Ano mas... Kay Jasmine Alvarez Laplant. Lapland. Ang muna yada. Ano? Laplant. Lapland? L-A. As in tanom? Tanom. Lapland. Laplant. Kag Laida Alvarez. Good morning. Kag sa mga Pinoy nurse dira, kay Paul kag Albert. Sa Yes, North sa North Dakota. Dakota. Good morning mga sa inyo. mga nurses, guro, yung mga Pinoy nurses ni siya. Nga dito sa mga ginaoperahan to, so hindi na magulan to naoperahan ang ugangan ni amigo Tawan Bol mo, si Demetrio Alvarez. Okay. Kag sa staff sang St. Alexius Hospital, especially kay Mr. Todd, nga general manager sa hospital. Mr. Todd. Mr. Todd! Good morning. Maninoy mo. Maninoy Todd. Alakalay. Mr. Todd. Maninoy Todd. Kag of course kay Madam Alma Alvarez Gallo dira good good sa ila subong morning. ko alas 8 manag alas 7 pasado ni alas 7 sang gabi Gabi. Pero sana nagyapon. asa magyapon do una sang udto ni Ate, sige, so sige. good evening to you all Good to evening you to you all. kay migo ko engineer Ray Ruiz sang Banwa sang Candoni. Good morning, man. Makita na kami ni sa I think within this week mo makita na kami liwat kay gusto yung maka banding-banding. Sana. Banding-banding. Pod ka? Hindi nyo pag-intro sa banding. Pod ka? Balaan lang. Para makilala mo si Engineer Ray Balaan Ruiz. lang na. Balaan. Anong balaan lang naman? Hindi mo. Sige, wala problema na. Pabisita di si engineer. Gani. Sa kay basi may pakayo to di sa siya ang ma-engineer. Charot. Sige. So, sa atong balita Special Action Boy, istoryahan ta ang mga sekreto sa mga malipayon nga tao. May Malipayon sekreto na ha, sila? hindi malipaton ha. May sekreto na sila? Oo, ikaw malipayon ka bala ng secret mo gane? Ang mo na nakasekreto nila, nabalaan mo pa. Ako pa ya, wala niya sang sekreto, hindi mo bala. Okay, so secret reveal. Secret reveal. The magic ba? So, ang una action boy, Aria, ang mga happy people, isa sa mga secret nila, gina-ignore nila ang mga nonsense. Negative. Ang mga nonsense, oo. Negative and nonsense ng mga bagay. Kaya hambal nila, life is too short to tolerate nonsense. Correct. So, enjoy life. So, kung may mga gina-experience kada nga bagay, nga kabalo ka man do ka nonsense. May talaga, hindi na pa sa baka. Ay, ba nabigay na tagal attention ng mga nonsense mo.
Ginaplastaran, gina nila kay mag-post sila sa social media, plastaran. Kaya kuha na nila, i-comment gina nila. Pero Pag bugtaw pa lang sa aga, pag alarm sa ila cellphone, imbis ma-meditate sila, mabugtaw sa uyat din sa cellphone, kag para ka. Post ni. Babe, anong ginpost siya kagabi? Tulog na kong daan. Ito yung mga nonsense na yan. Hindi na napagsapak ka. Nonsense. So, wala na nila ginasapak sa mga happy people. Basta mga bagay nga daw, hindi mo lang makaapekto sa imo kabuhi. Oo. Kag daw wala man siyang kapulos-pulos, bayda. Yes. Labi na ko na babi kung hindi mo siya pagsapak may kundi ka bakal bugas kay Lain na kung di mo sa pagsapakon, kay dito kapag akuha sa ilong bakal bugas, sapakon mo gid. Sapakon siya ya. Kaya doon ka would like it's in action boy. Kasi ano, hindi ka pagtagaan bakal bugas. May sense gina yan. Di ba? Yes. So, next action boy, ang mga happy people, nagana sila, talk less and listen more. Mula sila yan. Panilag na sila yan. Kay ang laban sa kuda, da action boy, laban sa kaya. Ano? Laban sa kuda, laban sa kaya. Anong kuda man? Sige, blat. Ay, may ilan naka-face mask kung hindi kita nakakon sungad sa palo. Sungad, gina. So, muna, talk less sila action boy. Talk less. Sila. Talk less, hindi talk less. Talk less, mas nagapamati sila. Kaya mo ni mga tao, nga may mga analytical minds bala. So, ginapamati, alam na nila, yung mga ginambal, kag gina-analyze. Wow. Muna siya, Okay. oo. So, next action boy is kadlaw, galap sila. Yes, oo. Kadlawan ang mga problema. Basta may kadlawan. Lain na yung kadlaw kang wala kadlawan. Alay mo na yung kadlaw ka, tapos gasipa-sipa lata. Lain naman na siya action boy. Ano na siya isa na siya ka kinanglan pa sang tunan. Ang pagkadlaw nga nagasipa-sipa sang Lata Nation. So, ang mga kadlaw, kaya hambal na action boy, life is better when you are laughing. It's so funny. Ang iba niya nakabudlay magkadlaw, no? Gani, do ka bugat gid sa ila nga. Ang tawag sina gani man. Daw ang islo. Charot. Ang ila guro nga daw ano pa no. Ang islo. Ang islo. Kamuga sa islo. Pasiguro kadamol sa islo do ka budlay sila magkad. Ano sa laughter ko na, di blambal lang, laughter is the best medicine. Nga bisan anong imo ginabatsyag, kadlaw lang kay pero kadlawan ang daw namin ko. Daw happy person ka lang bala. Kadlaw man do hindi man kay irita sa iba niya tao. Muna nga mas nami ang mga tao nga may mga sense of humor bala, no? Di bala? Mas nami updo ang mga tao nga may sense of humor. Sang sa sige ko. Sang sa mga tao nga mga nonsense. Di ba? Kaya dumapekto, madala ka na mo. Madalaig ka na yasun boy. So, okay? Sige. And then, next action boy, nag-learn sila new skills. Wala sila nag-stock sa kung ano lang sila action boy. Kung ano lang dabi sarang nila, wala na sila pabili ng dra. Kundi learn sila sa mga bago nga mga skills. Because every day recently, anong bago mga skills nga mo na-discover? Danay ka. Ang akon, may bagong skill. So, ay ko sang bagong skills mo nga. Feeling ko kaya mo maginhawa sa dalang tubig. May hasang. Kasi, Why ka pa pala tubuan feeling ko kwaon ko na yung abilidad ni Ma'am Van balang nga swimming katulog. Why, imo i-develop mo pa lang na siya nga skills. Practicean mo ginang boy kay Ma'am Van yan na yan na yan. Nahimo yan na yan. Okay? Okay. Okay. So, ang mga siling ni alright. siling ni Rod, siling mga distansya, ang mawala ka ba ito utang yung action na doors, dapat man sa pakon? Siyempre, kay may sulokton ka sa ila. Correct. Kung hindi mo sila pagsapakon, but silingon, paid na sila. Pwede ka din magsapak sila basta paid. Kaya kung dapat sa pakon mo na, kaya kung may utang, hindi sila katulog man. Kaya kung may utang sila kabalayran, hindi sila katulog. Pero para kung himuon mo da kung hindi ka katulog tungkol sa utang mo kabalayran, ang malon mong inutangan mo, hindi ko kabayad. Kasi siya naman hindi katulog. Para siya naman hindi katulog. Puro ka maging pa-insomnia. Kay gali. Asaban. Okay, so next action boy, help the less fortunate. Okay? You don't need a reason kuno to action boy to help people. Hindi mo na kinahanglan sang rason. Anong rason nga buligan ko siya?
Di ka Because ang magamuna. pagbulig, wala sang ifs, wala sang buts. Nan. Okay, so dapat help Help. halin sa mga heart. Heart. From the heart. Hindi halin sa mga bully. So, Kaya kasi ko halin sa mga bully. bro, kuya, kung magbulig sa akon, ngayon sa buli, sugot ko yan. Kalay! Kasabat mo na siya. Kasi sa akon, Hindi mo. action boy na nga ang bully ko na si Halin sa Hindi, Hindi halin sa hindi tingin man ko. halin sa akon nga heart. Halin sa akon bully. Takaan to. Mas dako ang bully sa heart. Ay, kalay. So, ano action mo ya? Ariyo. Next, wake up early. Yan. Because, Kaya ang wake up early, ako action boy, makes a person healthy, wealthy, and wise. okay. Healthy, wealthy, and wise. Yes. Kaya ang early birds kano catches worm. Yes. Catches worm. Beautiful worms. Catches Beautiful worm. worms. Ang problema na, ang early birds, amo di ko no, who catches the worm. Ang problema, kung adlaw na mabugta ang worm. Muna. Kasama, kung mo yung problema, yung mga ano yan. Kaya adlaw na mabugla ang worms, ano pa? Ano ako po Kaya na? marang problema, hindi ito masabat. Kinanglan ito ma-experience bilang isa ka worm. Okay na? Okay na ta, action boy Ay, regal yun, no sense of entitlement. Yes, hindi ka Okay. masaya nga ako ya mata ko ni Mayor ya. Kinanglan ko ano yung kuya, kuya, kinanglan ko ano. Hindi na yan mo. Ako yung professional, kuya dapat ako inyo unahon. Amo na yung tawag natin yung sense of entitlement. Yes. Kanya, hindi ko yung kanya, engineer ko yan. Humble bala, action boy. Stay humble lang bala. Hindi hambog. Kundi Amo- stay humble. Ara na blaga sa apply na bisan sa aton sa media. Oo, kasi hindi ka lang sa media ko yung ano ko sa media ka. media No? ka. Let's also always ang ating pamatasan permi is bisan ara kita sa isa ka status abi nga ti balong naman fourth estate kita mo. Ara iya po ng aton nga nang kung ano lang dapat. Kung ano hindi pwede. Nag-ring na siya. Nag-ring na si Ana Sinoro. Good morning dra kay Ana Sinoro. Ate, sige, okay na? Okay na. Okay. Danay ka, basi may nalimtan ako bala. Dahil lagi daki ka program pa ko sa kay Ana Sinoro. Dali lang ka program pa ko ha. Pasensya again, ha? Kay happy gali ko birthday subong dumduman ko gali June 29 subong 97th birthdays ni Anay Mayor Tutay Torres mula sa Bago. Galing napatay na to siya. So, pero okay. tani subong ika 97th birthday niya June 29. Kag dumduman gina sang halos tanan nga taga Bago. So, happy birthday in heaven kay Mayor birthday in heaven. Tutay Torres. Sa kay Jack Dinida, good morning dira sa imo. Migo ko Joe. Kumabong, good morning ma. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Ang kaupo ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Upo din, ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel Cabal. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.